Dinge pictures official pen owe mongwe nekai ki mang la pen hun milan ason pu alun zir hei hui reels video metang tisalang pen chipate dun jia phan toar ke tho pen ka chipate atma phan put hot ke haidana bang pha bang phia men pangdak pontang ke damtang surihini ra inkora ke thomanikan mati zonga chiklo dinge pictures official along reels video ke kan ke thekatum ka chipate dun pen nona bangke ke hayatuma men pangdak pontang Lason si kehai mati winner lage sami clear mina bongrom pc chipahai po. Adun tu hinyang deng kidun sami smita taronpi lapen ke thomang deng Lakshmi tipiatum chipalong du. Anpareta consolation anong e sami mirdalin rong pipi pen thari longsing kruatum chipalong dun thu. Lasinon kiwang ji arkoi ni phai cap surhini ra inkora pli arni nong esida me pazir pon ikpo posi dinge pictures ahempu Elvinson biahin pen pachini po puthot clarodak pen kachini jia phan la aber ke pia number 6002048422 along le humri ikno